Croeso i gegin fi heddiw. So, dwi eisiau cwcio pollock. Mynd bach o Swiss twist arni. Let's go! Yli, be gynna fi fama? Pollock, Line Court o Ynys Môn. A big love i Porth i'r Plât. Maen nhw yn hyrwyddo bwyd môr Cymru yn amazing. So, y Swiss twist ydy'r rosti. Ar ôl gratio, tysan neu ddau, Ti isio rapio'r twal. Ti isio gwasgu y dŵr 'na i gyd allan. Cael ei hwnna'n hollol sych fan. Wych amdani. Halen y môr, bach o Dijon yno fo. A yolk wy. A just mixio bod dim efo fforc. Just kind of patio fe wedi gilydd. Iawn ta, padall cast iron. Da iawn o. Dipyn bach o menyn Cymreig a olew. Iawn ta, ti eisiau hwn cwcio am ryw chwarter awr dda. Fel ni. A mae'n pwysig, ia, unwaith mae o fewn, gadael o developio crust. A ti'n fod yn confident efo'r flip. Oh, yes. So, bach o fish action iddi, ia. Unig peth angen efo pollock. Dipyn bach o olive oil. Sprinkling bach o halan. Dwi'n ffansio smocio rhein. So, chunk o cherry wood lleol am y mwg. Cael lid. Gadael o fod wan, ti'n fe? Low and slow, ti'n Dwi eisiau'r fish ma'n melt in the mouth. Iawn ta, dwi eisiau gwneud salsa bach. So, dwi eisiau dal i. Dipyn bach o shallot, extra virgin olive oil. Chili flakes. Tomato bach yno fo. Juice hanner lemon, hwnna jyst yn codi fo, hwnna'n transformio fo. Hwnna'n banging. Iawn ta, mae wedi bod ryw 20-25 munud rwan. A ti'n yli lliw ar hyn, yli ar y lliw na. Waw. So, tynnu hwn allan. Gadael y sgodyn ma'n restio rhywfaint. A be fydda i'n licio syrfio ydi poached egg. So platio i fyny, ia? Waw. Poached egg. A gorffan ni off efo drizzle a'r dressing. A na chdi, rosti, Swiss style, efo pollock Ynys Môn, line caught, poached egg, salsa rili hawdd. Boom! A ta be, cyn i'r wy ma cledu, ti'n gorau cael dim bach o yolk action ar un, dwyt? Yes! Boom! Ti'n be, ia? Fish gora yn y byd, pollock, underrated. Gadael fo ar y bit o hwn. Supportiwch fishmongers lleol, Porth i'r Plât, big love, a nice one. Boom.